Aṭas-agi i kem-ixemḍen les mèches. Ça fait pas longtemps. Tesɛiḍ cwiya la chute. Txedmeḍ kan cwiya la crème-nni. Nexdem cwiya la crème. Peut-être. Nna cwiya la crème démêlante bac. Acu wagi? Acu s-terriḍ yeɛni? Qqim, qqim, a mademoiselle, am t-id-nsired. Acu s-terriḍ? Je sais pas. Ay, la crème dépilatoire-nni s-terriḍ. Qqim, qqim, am nesli. Assieds-toi. Ay, dik sukk ucebbub-nni. Qqim, qqim. C'est pas comme ça. Amek i twalaḍ acu la crème i s-terriḍ? Yallah, yallah, aqmas. Yaxa, qqim, qqim, a mad. Yaxa. Qqim ad nsired, ad nekkes le produit-nni. Yaxa, tawaɣit. Mazal ad d-iteddu, yaxa. Aǧem nerra aman, a mademoiselle. Err-as aman. Ya, ya. Aǧu ttxelleɛ ara. Vite, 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 assieds-toi, qqim, assieds-toi, qqim. Nerra aman. Xmas aman, rapidement. Qqim, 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 nesqeɛd iman-nnem, rreɣ aman. Yaxa, ya, ya. Maman directrice. Amek i twalaḍ acu s-terriḍ kemmini? Err-as aman. Aya. Aya, yeqleɛ-d kkaɛ. Aǧu, aǧu, s-terreɣ aman. Ɣawel, ɣawel, ɣawel. Attends, ad nekkes le produit-nni. Sili, nekkes le produit-nni, mazal. Ilaq ad teslileḍ. Qqim, qqim a madame, am nekkes le produit-nni. Sir, sir, dinna. C'est pas vrai. خلعتوني خلاص. Attends, attends, je vais mettre une serviette.